Forsætisráðherra segir aðgerðir gegn kórónuveirunni langhlaup ekki spretthlaup. Fólk sé að læra að laga hegðun sína að breyttum aðstæðum. Fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin ætli ekki að skera niður ríkisfjármálum. Þrjú ný innanlandssmit greindust í gær, sóttvarnalæknir segir þó of snemmt að fagna árangri. Samgönguráðherra segir að takmörkun á fjölda ferðamanna verði síðasta úrræði sem gripið verði til ef fleiri koma til landsins en hægt er að skima. Gríðarleg og öflug sprenging varð við hafnarsvæðið í Beirút í Líbanon í dag. Yfir 2000 eru slösuð og ljóst að mannfall varð. Rauði krossinn hefur ekki undan að flytja slasaða en ekki virðist grunur hryðjuverk. Lögreglunni í Svíþjóð hefur mistekist að halda aftur af vexti glæpagengja, segir ríkislögreglustjórinn þar. 12 ára stúlka var skotin til bana í skotbardaga tveggja gengja. Skylt er að bera grímu utan dyra í mörgum borgum Frakklands vegna farsóttarinnar. Forseti Filippseyja ráðleggur fólki að sótthreinsa sig með steinolíu. Gott kvöld. Forsætisráðherra segir aðgerðir gegn kórónuveiru faraldrinum langhlaup, ekki spretthlaup. Fjármálaráðherra segir ríkisstjórnina ekki ætla í niðurskurð, heldur mæta efnahagsástandinu með auknum fjárfestingum til að verja störf. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir, Alma Möller landlæknir og Víðir Reynisson yfirlögregluþjónn kom á fund ríkisstjórnarinnar í morgun ásamt Páli Þórhallssyni verkefnisstjóra í forsætisráðuneytinu. Forsætisráðherra segir að á fundinum hafi verið farið yfir stöðuna nú og skipst á skoðunum. Sóttvarnalæknir hefur lýst áhyggjum af því að þol landsmanna til að fylgja sóttvarnareglum sér minna nú en það var í vetur. Forsætisráðherra segir það eðlilegt að þreyta sig í fólki eftir að hafa lagt mikið á sig síðasta vetur til að ná þeim árangri sem náðist. Flestir séu þó að taka tilmælunum nú alvarlega. Eðlilega, svona mitt sumar, þá er þol manna kannski minna. Fólk er að svona laga sína hegðun að breyttum aðstæðum og gera sér grein fyrir því að þetta er langhlaup, þetta er ekki spretthlaup. Katrín segir að við þurfum að vera reiðubúin að lifa með veirunni en leið tilbúin til að taka stjórn á aðstæðum þegar hún fer á of mikið flug. Sóttvarnalæknir hefur lagt til við stjórnvöld að koma á fót samráðsvettvangi vegna ástandsins. Katrín tekur undir nauðsyn þess vegna þeirra víðtæku áhrifa sem faraldurinn hefur á allt samfélagið. En stóra verkefnið er annars verið mitt að halda þessari stjórn og hins vegar að samfélagi geti áfram gengið eins mikið sinn vanagang og mögulegt er. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin hafi ekki rætt sérstaklega neinar frekari efnahagsaðgerðir í ljósi stöðunar nú. Það er uppi áfram töluvert mikil óvissa en við höfum sagt að við ætlum ekki að fara í niðurskurð, það heldur sækja fram með nýja fjárfestingu. Og við ætlum að leyfa hallanum að myndast vegna sem við teljum að það verður endanum til þess að bjarga flestum störfum. Hann segir það að sjálfsögðu áhyggjuefni veiran er að ná sér á strik í öðrum löndum þótt erfitt sé að segja til hvaða efnahagslegu afleiðingar það geti haft að hingað komi færri ferðamenn næsta vetur en vonast hafi verið eftir. Þannig að áhrifin, þau eru bara í einhverju línulegu samhengi, þeim mun verra sem ástandið er varðandi veruna, þeim mun meiri verða hinn efnahagslegu áhrif því miður. Þrjú ný innanlandssmit greindust í gær, þar að voru tveir í sóttkví. 83 virksmit eru því í samfélaginu. Sólveig Klara Ragnarsdóttir, fréttamaður. Þetta eru töluvert færri smitin hafa verið að greinast síðustu daga. Já, þetta er svona aðeins lægri tala við síðustu daga en það kom fram á upplýsingafundi almannavarna í daga. Það gæti nú verið tilvíðlega kennt og sveiflur gæti verið í fjöldasmita og of snemmt væri að fagna árangri. Einungis þrjú ný innanlandssmit greindust í gær, þar að voru tveir í sóttkví. 83 eru nú með virt smit og 734 eru í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir ánægjulegt að sjá færri ný innanlandssmit en staðan sé raun óbreytt. Það borgar svona ekki að fagna of mikið svona einstaka sveiflum á milli daga, það getur breyst mjög hratt. En ef þetta heldur svona áfram þá verður það bara mjög ánægilegt. Það er náttúrulega erfitt að bendla einstakar aðgerði við árangurinn. Það er allt sem við erum að gera sem að skila þessum árangri. Þannig að við þurfum aðeins að bíða lengur. Eins og við höfum sagt að þá erum við að endurskoða þessar aðgerðir frá degi til dags og ég held að næsta vika
muni svona skera svolítið úr það hvernig við munum líta á framhaldið. Ekki sé tilefni á þessari stundu til að grípa til enn harðari aðgerða en staðan verði endurskoðuð ef ástandið versnar. Þá hefur hann lagt til við stjórnvöld að samráðsvettvangur verði settur á lakirnar sem skoði hvernig samfélagið ætla takast á við faraldurinn á sama tíma og aðrar áskoranir blasi við. Ég hef bara stungið upp á því í formlegu minnisblaði til ráðherra að á þessum tímapunkti væri rétt að fá fleiri til að koma að borðinu þannig að við getum fengið svona samhljóm í það sem framundan. Og menn geti skipst á skoðunum og þar fram til götan og ég held að sé mjög mikilvægt í þetta langhlaup sem við eigum eftir. Almannavarnir myndu enn og aftur á einstaklingsbundnar sóttvarnir og mikilvægi þess að trassa ekki 2 metra regluna. Minnum bara aftur á þessa einstaklingsbundu sóttvarnir, handþvottinn, spritununa og fjarlæðina. Við fengjum ábendingunum það að rýmisgreind fólk sé mismunandi. Þetta hérna eru tæplega 2 metrar. Þannig að það ágætt að hafa það til viðmiðunar, að reyna að halda fólki í hæfilegri fjarlægð. Já, hér við gamla orkuhúsi við Suðurlandsbraut var reist tjald í dag, þar sem heilsugæsla höfuðborgarsvæðisins ætlar að taka sýni. Hjá mér er Ragnheiður Ósk Erlendsdóttir, framkvæmdastjóri hjúkrunar. Ragnheiður, hverjir eru það sem munu fara í sýnatöku hér? Já, hér eru skátarnir að leggja okkur lið með því að heilsugæslinni lið með því að reisa hér tjaldbúðir fyrir okkur og hingað koma fólk sem er með einkenni og við grunum og metum svo að geti verið COVID. Þannig að hingað munu koma bílar eða fólk keirandi í bílum og geta þá keirt hér í gegnum tjaldið og við erum svolítið að búa okkur undir bara langhlaup að COVID verði með okkur núna í haust og jafnvel í vetur. Þannig að við erum svona að búa okkur undir allar aðstæður að geta tekið þá móti fólki í bílum. Nú eru við alltaf að byrja að reisa þetta tjald, hvernig verður það tekið í notkun? Við erum að reikna með núna í vikunni að verði bæði sá tækjabúnaður til innanhús sem við þurfum, sjúkraskrárkerfi og annað og svo eins að tjaldbúðurnar verði komnar núna í vikunni, bara í lokvikunnar, vonum við. Hafa margir haft samband við ykkur sem sýna einkenni og náuði að anna þessum fjölda? Já, það er töluverð eftir spurn og mikið af fólki sem er með einkenni. Þannig að heilsugæslan er núna að leggja svolítið verulega í og bæta í sýnatökur. Þannig að við erum alveg að græja okkur fyrir það. Og hvað teljið þið að þið geti skimað eða tekið sýni á mörgum hér á hverjum degi? Við ættum alveg að ráða við hér 100, 200, jafnvel fleiri sýni. Bara það sem þarf og græja við það. Takk fyrir þetta, Ragnheiður. Nú en samgönguráðherra segir að ef sú staða kemur upp að fleiri ferðamenn komi hingað til landsins en þeir 2200 sem nú er ráðið við að skima á landamærunum verði það síðasta úrræði sem gripið verði til að takmarka fjölda ferðamanna. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag að það væri áhyggjuefni að ferðamenn væri orðnir fleiri en skimun á landamærum réði við. Hann ítrekaði að skimunin hefði sannað gildi sitt og mikilvægt væri að halda henni áfram. Samgöngur á þeirra segir heimild í lögum á grundvelli ríkra almannahagsmuna vegna sóttvarna að takmarka flug með einhverjum hætti. Það hlýtur að verða svona síðasta leiðin sem við förum. Við hljótum að skoða aðra leiðir eða einfaldlega vegna þess að lífsafkoma mjög margra á Íslandi byggist á því að við reynum að halda efnahagslífinu gangandi að því gefnu að við séum búin að lágmarka áhættuna eins og mér finnst reynslan sem að segir okkur að 15 virk smit af 70.000 skimunum vera mjög skýrt dæmi. Spurður hvaða aðrar leiðir séu færar, segir hann auðvitað æskilegast að auka skimunagetuna. Einnig hafi verið vonast til þess að hægtir það bæta fleiri löndum og lista yfir örugglönd, en aukin fjöldi smita víða heim drægjur líkum á því að það verði hægt á næstunni. Það er möguleika að skima og greina kannski yfir aðeins lengri tíma ef að það er mikill mismunur á milli daga. Og vonandi verður það hægt að eiga við það, en eins og segja við erum einfaldlega að skoða alla mögulega leiðir í því skyni að hafa stjórn á stöðunni. Komið til þess að þurfa að takmarka komur ferðamanna til landsins, segir Sigurður Ingi að jafnræði sjónarmið og meðalhóf verði haft í fyrirrúmi þegar ákvarðanir verði teknar hverjir fái ekki að koma engað. En fyrst og fremst myndin menn náttúrulega horfa á þau rauðu svæði þar sem að áhættan væri meiri og kannski
væri hægt áhættu með það líka út frá sóttvörnum. Atvinnuleysi hefur ekki aukist eins mikið og óttast var. Forstjóri Vinnumálastofnunar býst ekki við að atvinnuleysum fjölgi mikið milli mánaða. Með haustinu gæti þeim þó fjölga. Atvinnuleysi hér á landi var 7,5% í júní og hefur verið á því bili allt frá því að farsóttin fór að hafa áhrif á efnahagslífið. Óttast var að margir yrðu fyrir miklu tekjutapi nú mánaðamótin þegar uppsagnarfrestur þeirra rann út eftir uppsagnir í vor. Það nú bara betra en við byggjumst við, mun betra. Það eru færri umsóknir sem bárust í júlí heldur en við óttumst. Þannig að þessi mánaðamót er bara að betra en ég bjóst við. Endanlegar tölur atvinnuleysi í júlí liggja ekki fyllilega fyrir, en önnur býst við að atvinnuleysi í júlí mælist svipað og undanfarna mánuði. Ég geti nú trúa því að það færi að fjölga eitthvað hjá okkur og fólk myndi missa vinnuna sennilega með haustinu. Við eigum alveg von á því að það fjölgi hérna með haustinu, en það eru strax góðar fréttir af sumar það hafi komið betur út heldur en við byggjumst við. Dæmi eru að afgreiðsla umsókna hjá Vinnumálastofnun hafi tekið nokkra mánuði. Fólk hafi þurft að leita til sveitafélaga til að sjá sér farborða meðan umsókn þeirra hafi verið í vinnslu hjá stofnuninni. Unnur segir að strax í upphafi hafi skapast þröngur flöskuháls sem hafi hægt á afgreiðslu og það hafi tekið tíma að koma nýju starfsfólki inn í störf hjá stofnuninni. Við höfum verið að vinna það niður og við okkur gengur það bara ljómandi vel núna. Þannig að ég held að við erum að stefna sko, í venjulegu árferði þá höfum við gefið okkur 6-8 vikur að afgreiða umsóknir. En og mér sýnist við að maður ná alveg vel niður fyrir 8 vikur núna í ágúst. Óvist sé hvaða áhrif það hafi á atvinnulíf í landinu að smitum hafi fjölgað á ný. Það fer eftir hvað hún verið löng og kannski erum við bara tekst okkur að stoppa smitin strax. Það aldrei að vita eins og þeir segja. Þetta svona tvísýnt eins og þetta í dag. Þannig að þið finnið ekki fyrir því að skaflinn sem byrjar að stækka hinum megin frá? Nei, við finnum ekki fyrir því núna sem betur fer. Gríðaleg öflugsprenging varð í Beirút í dag. Ólöf, hvað vitum við þetta? Það fréttir herma að það einhverju tugir sem hafi látist og jafnvel þúsundir slasast. Já, svo sprengingin varð á hafnarsvæðinu í Beirút og bara nú rétt fyrir fréttir þá sögðu heilbrigðis yfirvöld að 2500 væri slösuð, 27 látin. En þessar tölur óttast þeir að það eigi nú bara eftir að hækka. Rauðkrossinn í Beirút, hann hefur ekki undan við að flytja fólk á spítala. Það hefur þurft að hlúa að slösuðum á bílastæðinu af því að það er bara ekki meira pláss. Það er allir spítalar að fyllast. Er eitthvað að vita hvað allir þessar sprengingu? Það er ekki nákvæmlega komið í ljós sérst, hvað gerðist nákvæmlega. En fyrstu fregnir voru þarna að flugeldaverksmiða hefði sprungið en yfirmaður öryggismála í Líbanon, hann bar þær sögusögnir tilbaka og sagði að þarna hefði verið að finna afar eldfimt sprengiefni og nú fyrir stuttu þá staðfesti innanríkisráðherrann það og sagði að samkvæmt bráðabirgða rannsókn hefði fundist ammónium nítrat sem er efni sem að nota í landbúnaði en líka sem sprengiefni. Þú þekkir vel til þarna á þessum slóðum, Ólöf. Fyrsta sem mann dettur í hug er hryðjuverk. Hvað finnst þér? Finnst þér það líklegt? Mér finnst það ekki og það virðist ekki vera grunur það heldur og myndum að dæma þá er sprengingin aðeins bundin við hafnarsvæðið. En það lék allt á reiði skjálfi og jafnvel fólk á Kýpur í yfir 200 km fjarlægð fann fyrir þessu og ringulreið og skelfing grípur sig og götum úti og borgarstjórinn í Beirút, hann komst við í viðtali áðan þegar hann var að ræða við fjölmiðla og sagði frá því að þegar kviknaði eldur áður en stóra sprengingin varð að þarna hefur slökkviliðsmenn verið komnir til að slökkva eldin og það hefur náttúrulega ekkert heyrst frá þeim síðan þá. Við fylgjumst áfram með þessu og þú flýtir okkur nánar en fréttir að þessu klukkan 10 í kvöld. Akkurat. Takk fyrir það. Við höldum okkur erlendis því að forseti Filip segja ráðleggur fólki að nota áfengi eða steinolíu til sótthreinsunar. Tveggja vikna útgöngubann hófst í höfuðborg landsins Manila í dag vegna mikillar fjölgunar COVID-19 smita. Í Frakklandi er nú skylt að vera með grímu í yfir 70 borgum. Tilfellum á Filippseyjum hefur fjölgað hratt undanfarna daga og eru nú komin vel yfir 100.000. Heilbrigðiskerfið hefur ráðið illa við þessa fjölgun og hefur fjöldi starfsmanna ýmist smitast af veirunni eða veikst vegna mikils álags. Helgina fengu starfsmenn nóg og sendu Rodrigo Duterte forseta Filippseyja yfirlýsingu með kröfu aðgerðir. The health sector cannot hold the line for much longer. Our healthcare workers should not bear the burden
of deciding who lives and who dies. Duterte brást ókvæða við eins og hans var von og vísa. You will give me the free ticket to stage a counter-revolution. Hann gaf svo eigin sóttvarnaráð. Alkohol. Pag walang alcohol available, hindi ka naman pwede, lalo na mahirap. Magpunta ka lang dyan sa gasoline station niya pagkatapos na bilang magpatulo. That's disinfectant. Alcohol. Gas. Yung ginagamit yung gas mga ano. Magpatulo ka lang. Just to disinfect. Duterte setti þó á tveggja vikna útgöngubann í Manila á nágrinni sem tók gildi í dag. Aðeins nauðsynlegar ferðir eru leyfðar og vegartálmum komið upp til að tryggja að eftir því sé farið. Í Frakklandi staðan einnig að vesna. Íbúar 70 borga þar verða nú að vera með grímur utan dyra, annars geta þeir búist við sekt. Þetta er komplikið, parce qu'on peut pas respecter la distanciation sociale. Il vaut mieux porter le masque. On ne veut pas faire la politique de l'autruche et éviter de se laisser déborder par une situation et après d'avoir un cluster chez nous, parce que là les incidences sur la vie économique et touristique seraient graves. Yfir 1000 ný tilfelli hafa greinst í landinu á hverjum degi síðan í lok síðasta mánaðar. Frönsk heilbrigðisyfirvöld hafa varað við því að faraldurinn gæti hvenær sem orðið stjórnlaus í landinu. Tvö ný innanlandssmit hafa greinst í Færeyjum. Þeir smituðu tengjast ekki en voru báðir á Ólafsvöku þjóðháttíð Færeyinga sem haldin var síðustu helgina í júlí. Lars Fóðgór Möller, landlæknir, segir þetta mikið áhyggjefni. Hann hvetur Færeyinga til þess að taka stöðuna alvarlega og segir að nú þurfi að leggja áherslu á að rekja smitin. Kringvarpið, Ríkisútvarp Færeyinga, greinir frá því að einn til viðbótar sem var á Ólafsvöku hafi greinst með COVID-19 en sá farinn til Danmerkur. Svíjar eru felmtriðist leiknir eftir að 12 ára stúlka var skotin til bana skammt frá Stokkólmi helgina. Krafan að stöðva stríð milli glæpagengja verður sífellt háværari. Lögreglan segist ekki geta gert það einsýns liðs. Stúlkan var skotin í bænum Botkirkja skammt suðvestur af Stokkólmi. Skotinu var hleyft af í skotbardaga milli glæpagengja og var skotið ekki ætlað stúlkunni. Hún var einfaldlega úti að ganga með hundin sinn á röngum stað, á röngum tíma. Skotbardagar sem þessir hafa reglulega átt sér stað í hverfinu. Og ég sjálf sem har 2 tonåringar så jag är jätteorolig. Ja, så det är hemskt. Det händer så mycket. Nu 3 helger i rad så har hänt skjutningar i området. Men det här är inte heller någonting nytt. Det är unga som dör ganska ofta. Och på grund av de här. Och detta är stora vandamálið, ekki aðeins í Botkirkja, heldur víðar í Svíþjóð, þar sem svona skotárásir hafa verið býsna algengar. Nánar tiltekið 163 á þessu ári. Lögreglan gerði sérstakt átak í Malmö vegna fjölda skotárása og sprenginga þar, sem gekk vel, en meira þarf til að hennar sögn. Tillväxten in i de här miljöerna är så stor så att polisen ensam kan inte få bukt med tillväxten. För varje person vi låser in för ett grovt brott så står ett flertal beredda att ta den platsen. Slökkviliðsstjóri í Fjallabyggð segir að stráka og múlagunga og tröllaskaga uppfylli ekki lágmarks öryggiskröfur. Klæðningar geti brunnið eftir göngunum endilöngum. Slökkviliðsstjóri Fjallabyggðar sendi nýverið bréf á Vegagerðina þar sem að krefst þess að fari verði endurbætur á jarðgöngum og tröllaskaga. Þau eru þrenn, strákagöng frá 1967, Héðinsfjarðargöng frá árinu 2010 og Múlagöng frá 1990. Í upphafi þá þarf að huga að því að koma út á sendinga þannig að það sé hægt að koma boðin til fólks ef eitthvað kemur upp á og vara fólk við að fara inn í göngin ef eitthvað kemur upp á. Þá þurfum við að eldverja klæðningar í stráka á múlagöngu. Kvikni í gæti eldurinn dreift sér gegnum öll göngin. Þetta er klæðningin og svo ef maður sker þá þetta bara fróðurplast sko, sem getur brunnið alveg bara 1, 2 og 3 sko. Þá að þess krafist að leiðarlýsing sé sett í öll göngin svo gangandi getur bjargað sér út úr göngunum og að skýli fyrir neyðarstjórntæki verið sett fyrir utan öll göng. Vegagerðin segist fara eftir norskum stöðlum og reglugerðum og þess háttar. Og þar alltaf talað lágmarks öryggiskröfur og við náum því engan veginn. Þetta segir Gísli Eiríksson hjá Vegagerðinni ekki rétt.
Göngin séu börn síns tíma og miklar breytingar hafi orðið á hönnunarstöðlum en þeir séu ekki afturvirkir. Ekkert af aðgerðunum séu framkvæmda áætlun, endurbæturnar séu kostnaðsamar og yfirleitt fyrir viðhaldsfé sem séu ekki mikið af. Bæjarstjóri Fjallabyggðar segir tíma komin á úrbætur. Vegagerðin hefur aftur einhvern veginn komið í þannig eða tjáð sig með þeim hætti að reglugerðir og annað gildi bara ekki gömul göng sem að fyrir vikið hafa þeir ekki uppfært búnað í göngunum, gömlum göngum, nema að mjög takmörku leiti. Þetta teljum við vera óásættanlegt. Veður sem ekki skemmtilesning, djúblægð nálgast landið með vaxandi austanátt og rigningu allt land í kvöld og nótt. Gular viðvaranir taka gildi á suðausturlandi vegna vinds og úrkomu í nótt og gilda eitthvað fram á morgundaginn enda útlit fyrir austan hvassviðri eða storm og mikið vassviður á þeim slóðum. Skilin þokast norður yfir landið á morgun og í kjölfarið dregur úr vindi og úrkomu. Hiti 8-15 stig hlýjast fyrir norðan. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann ætlar að fara nánar yfir þessi skemmtitíðindi að loknum íþróttum sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Reykjavíkur maraþoninu var í dag aflýst. Hlaupið átti að fara fram laugardaginn 22. ágúst en keppnishaldarar segja framkvæmdina ómögulega miðað við sóttvarnareglur og niðurstaðan því óhjákvæmileg. Sjálfboðaliðar vopnaðir 18 pörum af innnota hönskum munu fylgja hverjum rásópa á Íslandsmótinu í golfi helgina. Mótið hefst á fimmtudag. Og KSÍ leitar allra leiða í samvinnu við almannavarnir að hefja Íslandsmótinu í fótbolta sem fyrst aftur. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu fréttir kvöldsins. Forsætisráðherra segir aðgerði gegn kórónuveirunni langhlaup ekki spretthlaup. Fólk sé að læra að laga hegðun sína að breyttum aðstæðum. Fjármálaráðherra segir að ríkisstjórnin ætli ekki að skera niður ríkisfjármálum. Þrjú ný innanlandssmit greindust í gær, sóttvarnalæknir segir þó of snemmt að fagna árangri. Samgönguráðherra segir takmörkun á fjölda ferðamanna verði í síðasta úrræði sem gripið verði til ef fleiri koma til landsins en hægt að skima. Gríðarleg og öflug sprenging varð við hafnarsvæði í Beirút í Líbanon. Að minnsta kosti 2000 eru slösuð og einhverju tugir hafa látist. Rauði krossinn hefur ekki undan að flytja slasað en ekki virðist grunur hryðjuverk. Þessu verður að lokið hjá okkur næstu fréttir klukkan 10 í kvöld. Verði sæl.